Hello mayam ngasidi tteokpokki semjarake. Tteokpokki semnabagi stage cheng khara leijare. Do huji ahambada chengje fazana sumana da grinder da ko hapire aduga fazana takhaibirani. Fazana kupna takhaibirani. Sumana takhaibire. Aduga chaloni duda fazana hapaga ko fazana nikthopirani. Sumana fazana nikthopirani aduga ngasagi akupa powder do adu fazana laubirani. Sumana fazana nikthopirani aduga thum kitang hapjanjare. Sumana thum kitang hapirani. Sumana haipetang okhaibire ahambada. Aduga ising kitang lumbu saba warm water do adu muk kitang haijanbiraga sumana okhairaga fazana totpirani. Sumana fazana munna totpidoine. Sese munna fazana tota taragadi sai tteokpokki do taba ngamoy adu totpa loirakan sumana fazana tar loiraga sumana piece haigadra ko sumana makak kakthatpire. Ko sese leire makak kakthatpa loiraga sumana leire. Aduga hujiki tteokpokki takibado adu si phutnabagi ising amo sumana khara laujare. Aduga thau kitang amju hapjanjare horen phutpa kanda napsannadanaba sumana kharaga hapaga ko ahambada sana phutpirani sumana minute 5 minute ko 6 minute gumba leiraga sumana laukhatle hojik phutpa loire sida leijare mayam. Aduga gravy semnabagidamakta tilhau adagi chanam capsicum tomato sese loimak ready oiraga thamme. Da hujik thau kitang haijanjare. Aduga sumana hana ngaubirani gravy semnabagi ko sumana hapa ngaubire. Ado seza aidi Maggi masala do adu kitang hapjanjare. Maggi masala di thum ji masagi oina adum khara yaujabanina thum oina yam kana di hapjadre. Sumana Maggi masala khara hapjanjare sinasu dum mahau se dum leiba heli gravy sempa matamda. Aduga machu morok ko miris powder do kitang hapjanjare. Aduga soya sauce kitang amaga hapjanjare. Adu soya sauce hapadudi seza utja haudre. Adu soya sauce khara amasu hapjanjare. Sumana leire. Tangdi mammi ko myang waro bigano. Aduga hujiki ising kitang hapaga saigi tteokpokki akoina phutkibado adu se hapjanjarani. Aduga si sawalaga kitang mahi do nangsalhalani. Mahi di yang kana hapti ko yam hapadi hauposu yogdi. Sumana leire sawbu loiraga se loire ngasigi tteokpokki. Aduga ramen amaga haubire. Ichagai hujik chaba haugre. Yam hawi haye moinasu. Jadi mayam swaida loishinjarage ngasigi tteokpokki. Thank you for watching. Bye bye.